Cabanga sengithembile ukuthi uzoba yinto yokugela. Baba, ngase ngithembile umoya wami. Kunjalo, yeah. I'm from the dust la kogalakajana, lapha ethembeni ekhaya lamaphani, lapha kwanhlamba zemuka nomoya kogalavani, kuze kuse nabani lapha kunzima nokuthemba abafana. Ngiyazi bancane abangathi abafana, but it's fine ngoba wangithanda, wangithatha, wathabatha isandla sami, wathi asambe kancane, ngase ngiqala ngithemba wena, themba lami, tender love, lapha kothenamba nami ngashiyela ngofela wena, themba lami phela nami ngangena khaya ene babhaya babonela wena, ngoba wena wangena ngena amaplan ene ngaqala ngabonela kuwena, ngabona wena, ngase kugwema amacala, ngashiya kwasa, ngathi ngeke nje sawena osazana ene endleleni enzima, sobambana noma singavela lezitha, sohlangana. Manje njena usufuna ngenze njani? Bona bangcono dalela abangikhaya, mina nawe saphula amaphutha, sakhudla.